Welcome to today Fresh Manna. Build and defend. Nehemiah 4. When Sanballat hear say we Jew people don start to build the wall, he come dey vex and laugh us. For him friends and Samaria people front, he come say, "Wetin these yeye Jew people dem think say dem dey do? Dem wan build the town again? Dem think say na to offer sacrifice dem go take build the town finish one day? Dem go fit make stones from the ashes of the things wey fire burn?" Tobiah wey come from Ammon stand near am, come say, "Even if fox waka on top of the wall wey dem dey build, na once the wall go fall reach ground." Then I pray, "My Oga God, make you hear as dem dey laugh us. Make their laugh and disgrace fall for their own head. Make dem thief all their property wey dem don come carry dem as prisoners go strange land. Make you no forgive their bad bad things wey dem don do, and no forget their sins, because dem don curse us wey dey build." So we come continue to build the wall, and because the people dey ready to work, we come almost build am reach half of how the height take reach before. Sanballat, Tobiah, with Arab, Ammon, and Ashdod people come dey vex well well when dem hear say we still dey rebuild Jerusalem wall and cover all the holes wey dey there. So dem come plan to attack and cause wahala for Jerusalem. But we pray give our Oga God, come put men wey go guide the place both day and night. Judah people come get one song wey dem dey sing. Those wey dey work, their power don fail. The trouble too much, and because of that, we no fit rebuild the wall. Our enemies think say before dem go see or know wetin dey happen, we don attack, kill, and cause wahala for them. So from time to time, Jew people wey dey stay among our enemies, dem come dey come tell us the plan wey the enemies dem dey plan. So I give the people sword, bow, and arrow, come put some people for back of the walls and some for open space. I see say the people dem dey worry, so I come tell them, their officer and their leader say, "Make una no fear our enemies o. Make una remember how great and mighty God be. Then make una fight for una brothers, children, wife, and una houses dem." Our enemy hear say we don dey know wetin their plan be to come fight us, and to know say God dey make plan to fail. Dem come dey start to build the wall again. From then go on, half among my men dey work and half dey guard. Dem wear war cloth and dem hold spears, shield, and bows, and the leaders dem ready to support the people. When we dey rebuild the wall so, even those wey dey carry the things wey we dey take dey work, dey carry am with one hand, come hold sword for the other hand, and everybody wey dey build hang sword for their waist. The man wey go blow the trumpet as signal stand near me. I come tell the people and their officers, "Where we dey work big well well, make una no dey far from each other wall. So if una hear the trumpet noise, make una gather around me, and our God go fight for us." So half dey work from morning go reach night every day, while another half go come guard. By this time, I come tell the leaders dem say make the people dem dey help dem, make dem stay for Jerusalem for night, so that we go fit guard the town for night and work for daytime. For this time, me, those wey dey follow me, my servants and my bodyguards no change clothes at all, and all of us keep our sword, bow, and arrow for where we go fit take quick quick touch am, even if we no even fit drink water sef as we dey do am. E get season when God dey call him people make dem no just build, but make dem defend wetin dem dey build. Nehemiah 4 na clear picture of this double assignment. Na chapter wey dey full of strategy, prayer, warfare, perseverance, and divine partnership. E remind us say every assignment wey God give go attract resistance, but resistance no be sign make you stop, na sign make you fortify. Nehemiah receive burden from God to rebuild the broken walls of Jerusalem for Nehemiah 2:12. The work noble, necessary, and God himself inspire am. But immediately dem start to rebuild, opposition show. Sanballat mock, Tobiah ridicule, the nation join hand to fight. The enemy get one simple plan: intimidate the builders, make dem freeze. But Nehemiah understand wetin many believers dey forget. The presence of opposition no dey cancel the assignment, e dey confirm am. When Sanballat dey jeer, Nehemiah no argue. E no enter debate. E no waste emotion explain himself to people wey don already decide wetin dem go do and wey no understand am. Instead, he pray for verse 4. Prayer be first defense, no be last option. And as e dey pray, the people still dey build for verse 6. Na so spiritual progress dey work. Pray and build, build and pray. But the enemy increase fire. When mockery no work, dem plan physical attack. The enemy dey always increase attack when e see progress. Na the halfway point of any assignment dey dangerous pass. Verse 10 show the internal battle. The strength of the laborers dey fail. External pressure and internal tiredness jam together. But Nehemiah answer with divine strategy. He position families for the wall with swords, spears, and bows for verse 13. He remind them of their why. Remember the Lord, great and awesome, and fight for your brother, your sons, your daughters, your wife, and your house. Nehemiah understands say spiritual assignment needs spiritual defense. You no fit dey build destiny with your hand and leave your gate open. You no fit dey construct purpose and ignore warfare. You no fit dey advance God kingdom and pretend say the enemy no see you. To build na obedience, to defend na wisdom. The people begin work with new posture. Scripture say those wey dey build the wall, with one hand dem dey work and with another hand dem hold weapon for verse 17. Na this be picture of mature believer. One hand dey build, one hand dey defend. One hand dey write the vision, the other hand dey resist the adversary. One hand dey nurture the assignment, the other hand dey silence the accuser. One hand dey steward the promise, the other hand dey guard the gate. This double position, posture no be fear, na faith. E dey show say God don give you something wey worth to protect. E dey show say spiritual progress dey attract spiritual resistance. E dey confirm say the same God wey call you to build go empower you to defend. First, for scripture, this pattern repeat. Moses build nation, but he still defend am for prayer against Amalek. Paul build church, but he defend the gospel against false doctrine. Jesus build him disciples, but he defend them for intercession. To build without defense na naivety. To defend without building na stagnation. But to build and defend na maturity. Nehemiah story end with victory, not be because the enemy disappear, but because the people refuse distraction. They refuse to stop. They refuse to negotiate their assignment. They refuse to make fear control their space. Dem build until the wall complete and the nation around them lose confidence because they realize say the work finish with the help of our God. Your assignment fit dey face resistance. Your progress fit dey provoke warfare. Your obedience fit dey stir opposition. But like Nehemiah, God don call you to build and defend. Build with conviction, defend with vigilance, build with faith, defend with prayer, build with focus, defend with spiritual authority. For the same God wey give you that vision go give you the victory. Make you come answer this reflection question. Wetin be the part of my God-given assignment wey dey under attack now, and how God dey call me make I defend am spiritually? Why I don allow discouragement, mockery, or fear slow down my building? Which practical and spiritual strategy I fit use to build with one hand and war with the other? Make your prayer come be, Father God, strengthen my hand to build and sharpen my spirit to defend. Like Nehemiah, give me discernment to recognize the schemes of the enemy and courage to stand firm. Make every wall wey you call me to raise complete by your grace. Surround my assignment with your fire, my mind with your peace, and my heart with your unwavering faith. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share this gospel and change life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the kingdom to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. And for blogger.com, na Fresh Manna or Linktree for God Camp. You fit email us for 2minutesoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.